Bueno, estamos acá con Mamba, que es un barro, Lupe, están como locas ellas acá. Este es el paraíso para ellas. Chicos, se lo puedes asegurar, es el paraíso. Acá lo podemos observar, acá Valeria. Por si llueve o cae esa garúa, nos sentamos muy tranqui a comer unas empanaditas tucumanas. A ver, uy, a ver adentro de la bolsa, limoncito, todo. Acá Gatorade, agua para las chicas. Bueno, esa bolsita hay que levantarla, que alguien seguramente, en todos lados dejan basura. Así que bueno, vamos a comer, después nos vemos.